Oúkuri La Colmena-gui ohenduka hag̃ua hemiandu, ojapohaguéicha heta mitãrusu oipotáva Paraguái iporãvéva. Rodrigo ndoúikuri omano hag̃ua, ha'éngo oúnte teko porãve rekávo. Rodrigo-ngo ipyahu gueterei, hekove potĩ ha ipy'aporã, 25 arýnte oguereko ha iñakã henyhẽ kerayvotýgui. Oĩkuri hapichakuéra ndive Paraguay amandaje renondépe ha oguerosapukái ipokarẽvape ha umi imba'epotávape. Iñirũnguéra py'aguasu ndive ojevy opytu'u hag̃ua ha upépe og̃uahẽ umi moñái ha mboka ipópe ojapi chupe. Rodrigo ho'a ha huguy, ha jepémo péicha ijukahare opyrũ jey hese ha noipytyvõi chupe. Ajépa ipy'a hatã pe añamemby. Aipóva piko ndaitúvai térã ndaisýi? Mba'éicha piko peichaite peve o'apo'i hapicha rekove? Ajépango ivai ñane retãme ojehúva, mburuvicha pokarẽ ha moñái imba'epotáva ñane retãgui ojaposéva ojapo. Ha upe mba'e ñambyasyvéva jaroviágui chupekuéra ñapu'ã oñoakãre ha jajahéi ojuehe, léi ári jepe jahasapa. Ha'evéma che retãygua, anive jajahéi ojuehe, anive ñañonupã, anive jajojuka, anive jaiko vai, anive jaiko py'arópe, anive jakaguai ñande rapicháre, umi mba'e vaieta renondépena ñamombarete mborayhu, jekupyty, kunu'ũ ha py'arory, ñandéngo ñopehẽngue ha jaikova'erã vy'a, py'aguapy ha joayhupápe. Rodrigo, mitãrusu porãite, ojehekýima ñande apytégui. Tapicha ñaña ombogue hekovemi. Hérape ajerure peẽme py'aguapy. Japáyna che retãygua ha ñambohasa ñande po ojupe, ha ani jahejave tuguy osyry ñane retã porãite ha jahayhuetévape.